Azul x caṭṭa-mna mulana, ceggi-nna ɣer illa leḥcam-nnun abda. Wa ya wa sudrex-awen ttlima winna illan g ujemmuɛ mun ḥalayi. Ya Ṛebbi, a mi qqarex ad iɛdil lfal-in wad ax-smilen tizizwa. Ya wi ad n-tɛṣar iɣran ar tnubeḍ tuxi ujemmuɛ ad asen-yin ddwa. Ya wa wenna mi qqar iqbila d ur ibeṭṭu tafila tga leḥjab abda. Wa wenna mi qqar iqbila d ur ibeṭṭu tafila tga leḥjab abda. Wa wenna mi qqar iqbila d ur ibeṭṭu tafila tga leḥjab abda. Wa yeddur caṭṭa-mna mulana, ceggi-nna ɣer illa leḥcam-nnun abda. Ya wala sen-tḥemad ccekr i Sidi Ṛebbi-nneɣ, zi-yan ṛṛuḥ ammas idmar. Ya wa iɛdil ax ifassen-nneɣ, tasinar isrusa asird-nneɣ iɛban. Ya wa iɛdil ax iwalli, ya lxedɛa ɛedda s rrezq illa ɣer Ṛebbi abda. Ya wa wala inni la yettegabun almyit n lmeɛṣiya turiyin ddwa. Ya wi calla temyacar, calla tebdaden dat lmeḥkama ad zlin ccan. Ya wa lmucra dan temyugayin ira xas di ddar ɣyar ad axir ddwa. Wa lmucra dan temyugayin ira xas di ddar ɣyar ad axir zu. Wa lmucra dan temyugayin ira xas di ddar ɣyar ad axir zu. Ya wenna xiḍran irḥba xadaci Ṛebbi ḥjab-nna werdmid. Ya jmuɛa lxesran, a nmsellamat beɛda ya neẓḍaɛ tiɣurba. Ya wi tenna xiyal iqqen ad aseggas ad yismun ad teqqim g ul abda. Ya wa calla ur yanna i ɛemmi-s, ičča ur yanna i xali-s, ikka lɣyar a iraq. Awi ya imeɣrabin, ya lxyi ɣica ya lḥebs awd yukna tidman. Awa wala inni win xslan fi berra tkir sulṭa ya rax tdur. Awa yyun yidax nessiweḍ netlfid iɣerman ur temyuka iraq. Awa Ṛebbi ad nessiweḍ ṛṛaḥima i win nḍellin s yiɣica yeɛdaw. Awa Ṛebbi ad nessiweḍ ṛṛaḥima i win nḍellin s yiɣica yeɛdaw. Awa Ṛebbi ad nessiweḍ ṛṛaḥima i win nḍellin s yiɣica yeɛdaw. Wa tenneɣti ya jayḥa ya da neksra xams llama mu yeǧǧiḍayen. Ya wi la tugd xana ẓẓafus icayli deg-s nca lebda di tijru. Ya wa min ǧarat wenna ittacrur iɛdil ak tmut iɣay aẓɣar. Ya wa la tugd xadda itezzuɣer ad ax-izzuɣer mɣar ur as-ryiq aɛdaw. Ala wa sarxyun umɣar imi ixleɛ ur iẓri ma yemmut ija yuzniq. Ya wa inna ciwix i yemcli ɛad yedru farɣaci d ssulṭan n ṭṭur. Ya widi yan xyana i lqayd ḥwin d asin d ṣṣabun i dfɛi tarda. Ya wa sahel xa qeẓra da dak qil xayani ya ɛaqil ɣas abda. Ya wa isurdi xan ɛelmat lik taswi fqir ad as-ryin ddwa. Wa isurdi xan ɛelmat lik taswi fqir ad as-ryin ddwa. Wa isurdi xan ɛelmat lik taswi fqir ad as-ryin ddwa. Ci ɣica ya xamtna neddu jif ɛaxi sifin taduzwu. Ya wa winna yeddan ad yinas n sewr di ɛayt lmal rran ɣas ixzan. Ya wa la temḥasab n sulufat xwan tɣiri lqimen ɣas iɛban. Ya wa ya wen di xerraɛ callaxin qamiden la sur zun ddwa. Ya wa teqqen ma laswaq ur iqqim lbiɛ u ccra ɣas sulṭan la tdur. Ya wi ɣedda yezar lmut akessar ikar ɣer barkni tekkar ajbal. Ya wa cayna sur neḥmi s tuqellat n txemmam ɣer ki xazniq. Ya wa naɣ mesxi wudem ami da tacrxa ismun awd yukura iqbil. Ya wa cawd bab n tḥanut n rxdaka leḥwayj suɣ njan iryin. Ya wa cayna yen tella lefḍiḥt yan lxana ɛsas n suriwi. Ya wa la teddu di sfert ad naweḍ timi lbabari d ssari ɛla. Wa la teddu di sfert ad naweḍ timi lbabari d ssari ɛla. Wa la teddu di sfert ad naweḍ timi lbabari d ssari ɛla. Actini ɣda saɛt, wallah ar ḥaqaq lmujri sijra. Ya wa imɣar ya yeḍra ɛamayen maca nḥemdi Ṛebbi s lxir ahmum. Ya wa la tga ṭabliya ya rtiya qi tmeṭṭut ssired xas iɛban. Ya wa imɣar ya tacmamut-nni tamart iččar axurect iɛban. Wa ya taɣa sqima thenna teḥḍut tfaza ur illi ma yam igan ajmil. Aya ɣacki yicemma sektur kassen uxaf talara metbar. Ya war ixan ɣer ccaf Muḥa ya di senga tiwriqin alli iḥqa ma yix. Ya wala kam txaḍi pyumus n wiwenna xiɣran ara sen-skru ixzan. Ya wala kam txaḍi pyumus n wiwenna xiɣran ara sen-skru ixzan. Ha wala kam txaḍi pyumus n wiwenna xiɣran ara sen-skru ixzan. Wa ma yactini ɣda saɛt ad quri d funas tiwit dwa. Ya wi daw ɣugi seg wayur awenna sarxin aci ṣaf ca izyar. Ya wa ci ɣica ya irira xilbab n taddart inna cur n temḥaza irax. Ya wi ma tan ɣrubi tada Sidi Rebbi yixen kam rramus ad aqdim. Ya wa ci fil yaxu ɣrusa hada idni tacmamuta haqenna xanzar. Ya wi zeg usidda unfus acmsir sxatar si kax yiɣica d asya. Ya wa cawd muciɛ di laqj di mḍɣigan msiwr d ntuttirya. Wa ha cawd muciɛ di laqj di mḍɣigan msiwr d ntuttirya. Wa ha cawd muciɛ di laqj di mḍɣigan msiwr d ntuttirya. Wa ya tura win urma telbaya win aqrani dɛwiya di sidna. Ya wa agellid n xawa Rebbi ad k-iɛawnen ya cazgu mawda. Ya wi zeg wass-nna yesla iɣica yeɣra di lɛula ma la tgan ddwa. Ya wa yessufeɣ cida lmuɛawana i winna ḥfanin rrami la sibda. Ya wa hala tili d acrif ɛlawi yisur ɛqil lxir nnas n dyid. Ya wa Rebbi ad iɛawen ssulṭan tmazirt aha yesɛa wi ca sidna. Wa Rebbi ad iɛawen ssulṭan tmazirt aha yesɛa wi ca sidna. Wa Rebbi ad iɛawen ssulṭan tmazirt aha yesɛa wi ca sidna ya ha.